VHP Zindabad, in eenheid voorwaarts. Vrede, veiligheid en vooruitgang is ons kracht. VHP Zindabad. Een van harte goedenavond en welkom bij het programma VHP in Perspectief. Een programma van de vooruitstrevende hervormingspartij, de VHP, met daarin partijinformatie en actuele onderwerpen. In deze editie brengen wij u verslag van het bezoek van partijvoorzitter Chandrikapersad Santokhi aan de bewoners van Flora, Ephraimszegen en Goede Verwachting en de installatie van een VHP-kern te Pikin Pokigron achter het Anthony Nesty Stadion. In de eerste week van februari waren enkele honderden bewoners van Flora en omgeving bijeengekomen op het sportcomplex van voetbalvereniging Voorwaarts achter het Anthony Nesty Indoorstadion om te luisteren naar de boodschap van VHP-voorzitter Chandrikapersad Santokhi, die zou worden uitgebracht op een opo yari informatievergadering. De VHP-leider werd hartelijk verwelkomd door een dol enthousiaste menigte die hem bij het binnentreden respectvol de traditionele pangi omdeed en vervolgens vergastte met een wervelende dansshow door de culturele organisatie Kifoko. Verschillende sprekers van de VHP voerden daarna het woord en wij brengen u hiervan enkele korte flitsen. Fu den sma san ben lasi howpu pikinso, howpu de. Ya. Wan yari nanga wantu mun e mankeri fu go na stembus baka. Èn un alamala o go na stembus. Wanlo yonguwan de dyaso san kande eerste leisi o go na stembus. Ma te un o flaka, un mus sabi san un e flaka. Èn a begeleiding fu man du wan bewuste keus, a begeleiding dati yu o feni ini VHP. A fasi fa un denki, ya. A MC taki kba, un luku na bakadyari, un luku san de ini de buurt, fu un bigin taki nanga den sma. Fu bigin leg den sma uit san a partij abi voor. En met ons heb je een gerichte toekomst, ja, waar je zeker bent van rechtszekerheid, democratie, veiligheid. We hebben structuren, educatie. Brada nanga sisa, yonguwan nanga bigiwan, famiriman na lontu, dan misrefi wani bari unu wan switi odi. Ma mi no e yere un. Leki fa den tra takiman san du den taki èn tyari den boskopu kon na fesi, na so mi leki wan yongu uma, wan dyadya Sranan uma, wani taigi unu wan boskopu tu. Èn mi howpu tak' un sa opo yesi arki. Èn a boskopu disi na moro furu gi ala den uma nanga den yonguwan. Uma, sabi yu presi. Uma, teki yu presi. Wan uma na wan presperi sani ini a libi. Wan uma na wan basis fu wan oso. Kon wi no libi a wroko gi den manengrewan. Ma kon wi opo èn join a partij èn go du a wroko samen nanga den man, zodat a kondre kan drai moro betre. Bakratongo taki, achter elke succesvolle man staat een sterke vrouw. Dati wani taki, wan tranga uma mus fu de fu kan hori a man en baka steifi, tak' a man kan tan du a wroko na leti fasi. Ma brada nanga sisa, un no mu fergiti, a no den uma wan mu join a partij, ma owktu den yonguwan. Wan regel de ini a libi. Geboorte, libi, nanga dede. Ma tapu ala regel wan uitzondering de. VHP, geboren, a e libi, ma a no sa dede. Bika wi yonguwan o teki abra fu den bigiwan. Èn fu kan du dati, Èn fu kan du dati na leti fasi, mi e kari ala den yonguwan op fu join a partij, fu kan teki a leri fu den bigiwan, zodat wi kan du en na leti fasi leki fa den e du en nownow de. Te yu e suku welvaart, te yu e suku wan bun libi gi yu pikin, yu granpikin ini a toekomst. Te yu e suku veiligheid gi yu nanga yu famiri, yu no abi denki a tori moro langa, na VHP yu mu join. VHP na a partij, a leti partij. VHP na a partij san kan drai a kondre. VHP na a partij san e doro opo gi ala Srananman. Yu kan kari kon san yu wani. Ingi, Hindustani, Sneisi, Krioro, den de drape. A doro opo gi yu. No drai drai, no denki a tori tu nanga dri leisi. Want wi mu membre wan sani. Wi de difrenti libisma, difrenti kulturu, ma na wan pisi doti wi e tan. Èn dati na wi kondre. Meki wi bondru kon na wan. Èn gezamenlijk nanga VHP wi o wroko gi wi kondre. Mi e bari unu. Mi no taki un no mag arki radio. Ma a sani fu a man e weri mi ede. Want constant a man abi en nanga Santokhi, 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 dan Santokhi no bun. Efu Santokhi tron president, disi o psa, dati o psa. Wel, yere, mi o taigi un wan sani. Wel, mi abi eerder Santokhi leki president, leki en nanga en baas. Sanede meki heri dei ai Santokhi, Santokhi, en nanga en baas? Omdat den bigi, yu sabi san mi granmama bo taki? A den bigi sensi kastroli. Èn na dati e wroko en bere nownow. Èn te yu dringi kastroli, yu sabi toch, a e wroko yu bere. We, na dati e psa, want na Santokhi na heri freisi fu den. Ma dan een, twee, drie den e fali en an nomo. Den waka e taki wan lo sani, terwijl a man no de so. Na wi mus seti a kondre, un no man feti nanga unsrefi. Gado poti un dya, ma a no poti un fu kiri unsrefi. Ma mi o begi unu, un no e arki den sani te breki te moro tapu wan bepaald radiostation. Want den sani dati noiti de vooruitstrevend gi wan kondre. A e prati a kondre. Èn un no wani prati Sranan. Un wani Sranan in zijn geheel mus de fu un alamala. Tide fa un kon tanpu dyaso, tyari e kisi mi gi un, fa un sidon ya makandii, kan mi sabi un nowtu. Mi sa taki buskondee bigi, peesi de fu un tan, ma doro a situwasi di kon de nownow a ini a kondee meke un á poi tanpu enke fa un be de moo. Ma mi e begi ala un tu, un di e du mee a politiki tu, meke un fika toobi. Meke a sama di wani toobi anga yu politiki, a ná te yu o kon kofu te yu go feti anga a taawan ne yu o wini en. A leli yu mu leli na yu taki anga taa sama. Taanga nái tyai kaw go a pen. Moi fu nyan, ma a ná wataa. Un mu kon, mi go langa a VHP. A be de wan pikin dyugudyugu, ne lasiman kai mi anga Masa Sadio, taigi mi taki meke mi kon a ini VHP, mi go a ini. Di mi go a ini, a Binnenlandse Oorlog be de. A ini a vredeproces, dan pe bigi rol de tu, di yu yee den be e feti a busikondee. Nka den go a ini busikondee, fa yu go a ini busikondee, fa yu mu go anda fu go taki anga den sama. Da bun furu sani pasa de di yu á o sabi. Ma u de a ini fu tyai a rust kon tu, fu u sa taki anga useefi, fu u sa wooko anga useefi tu. Mi wani fi i kon tu, fi i kon luku san e pasa a ini VHP. Mi taampu ya so fi i soi yu taki sensi mi de a ini den, vanaf 1987 mi de a ini a VHP. Mi volg ala sowtu sikoo fu den. Wan sani namo di mi á sabi, na a Hindustani taal. Maar ala san den e du, ala san den e taki tu, dan mi e volg den, èn mi e go mee nanga den tu, èn den poti mi a skoro, èn den train mi tu. Tide na a dei mi de ini a hoofdbestuur fu den. Sama sa ben denki taki buskondre sama ben o go ape a ini sowan partij abi den mindii. Ten slotte voerde de Oranje Partij-voorman zelf het woord. Hij deed dat als volgt. Tide un yere fa Kifoko prei a poku. Èn mi e aksi ete wan applaus gi den sma fu Kifoko. Èn den man prei a dron. Den man prei a dron. Èn kon un si a dron san den man prei tide na a dron fu VHP. Èn dati a dron dati a o doro ini ala liba nownow. Ini ala district nownow. Èn dati un e yere a dron nanga geluid fu VHP a e waka kon. Èn mi srefi leki fesiman fu VHP, nanga mi grupu, nanga yu, un o waka birti birti. Mi kisi a uitnodiging kba fu Pokigron, mi o kon dape. Ma ala den tra presi pe mi mus kon leki VHP-voorzitter, mi o kon samen nanga yu fu luku san na den probleem, fu luku fa un kan los en op. A no dati wan regering o sidon dape ini a kantoro, èn ini a kantoro den man o denki fa yu probleem los op. No, den man mus kon sidon nanga yu, taki nanga yu, yere fa un kan los den probleem dati op. Mi o besroiti fu winsi un alamala wan bun nyunyari nanga bun gesontu. Èn mi e begi Masra Gado meki a gi un bun seigi, bun gezondheid, krakti, dati un man wroko gi un famiri, un man wroko gi un kondre, un man wroko gi un liba, dati un kan wroko gi a kondre Sranan. Disi na a trutru bromki dyari san un wani leki Sranan. Disi na a bun bromki dyari san un wani leki VHP. Èn tide un sori dati un kon nanga den yonguwan san mus teki abra fu unu. Un kon leki uma, un kon leki mansma fu sori dati ai, yu wani yere a boodschap fu VHP nanga VHP-voorzitter. Èn san mi wani taki, un no lasi bribi, un no lasi howpu, howpu de ete, ma un mus feti gi a kondre. Èn efu un no feti leki wan kofu, efu un o prati, dan un abi serieuze probleem. Èn efu un o meki a kofu, dan a kofu mus de wan kofu fu ala kondreman, wan kofu fu ala kulturu, wan kofu pe yongu boi de, yongu uma de, den bigiwan de, den owruwan de, ala sma mus de. Èn dati na nieuw VHP san un de bezig fu ontwikkel, fu meki wan tranga kofu fu naki a regering disi gwe fu a posisi. Èn nanga verkiezing, nanga den partners fu unu, un o meki wan bun combinatie fu teki a regeerverantwoordelijkheid abra baka. Mi e taigi un grantangi. Dankjewel. Tegen het einde van de zeer geslaagde infoavond stal Santokhi de harten van alle aanwezigen toen hij zich spontaan aansloot bij de feestende menigte en zijn kunsten van de Maron Awasa dans liet zien. Zowel de bewoners van Flora en omgeving als de VHP kijken terug op een bijzonder nuttige en sfeervolle informatiebijeenkomst en de belofte werd gedaan zo spoedig mogelijk, mede ter versterking van de partij- en vriendschapsrelaties, meerdere vervolgvergaderingen te houden. Donderdag 13 februari, des namiddags, hield de Oranje Partij een huis-aan-huis campagne, een zogeheten Meet the People campagne, te Pokigron in Paramaribo Zuid. Niet de oorspronkelijke Pokigron in het stuwmeergebied wordt bedoeld, maar de barakken achter het Anthony Nesty Stadion. Deze armoedige krottenwijk is ontstaan na de Binnenlandse Oorlog in de jaren 86. De mensontwaardige strijd die toen werd gestreden en die vele gezinnen thuis- en dakloos heeft gemaakt, lijkt nog steeds niet gestreden. Slechts een enkele blik toont aan dat ons land nog ver is in haar ontwikkeling als het gaat om welvaart en welzijn voor een ieder. Als u omkijkt, u mag kijken. Het zijn geen huizen. Het zijn barakken. Dus ik heb niet veel te zeggen. U mag straks een rondleiding maken, dan gaat u zelf zien waarover we het hebben. En ik heb hier een rapportage van ons. Alstublieft. Oké. Dankjewel, dankjewel, dankjewel. Ik vergat me voor te stellen. Ik ben Gracita Bleyer. De Meet the People campagne is opgezet om huis aan huis langs te lopen en de Surinamers bekend te maken met de VHP-partijidealen en tegelijkertijd de mensen erop te attenderen dat zij bij de aanstaande verkiezingen hun verantwoordelijkheid als kiezer ter harte moeten nemen. A no tide yari, a no wan yari na baka of na fesi, ma na so efu kenki no kon, a sani sa go nomo nomo doro. Tide na dei pe unsrefi kan tyari den problema kon na fesi. Tide na dei un tyari un winsi go na fesi. Tide na dei un tyari un prakseri kon na fesi meki un kan tyari den go poti en moro fara fu taki te a momenti doro fu un kan langa trutru wan anu gi unu, dan un sa si taki un fesi no go fadon. Mi e taki un grantangi fu a momenti di un opo un ati gi unu, un opo un presi gi unu fu un kan sidon taki pikinso. Èn mi e taki un grantangi fu a pikin wan te a bigi wan, fu tamara dan un sa si a bromki fu en. Mi e taki un grantangi. Efu mi knapu dyaso, mi ben wani taigi yu taki wan switi bakadina. Ma te mi e luku lontu, dan mi no sabi efu na wan switi bakadina. Of ala dei, ala bakadina na wan switi dei gi unu. Si ala den problema san dyaso. Te mi e luku owktu, dan mi si soso umasma. Dan yu kan taki fa na soso umasma e libi dyaso, of den manengre de na wroko. Den de na wroko. Ma te wi luku den problem, dan den problem bigi. Èn un kan taigi wan sani, ben taki so even taki, yu no howpu taki wi o gebruik unu èn dan wi o kon pas na tra verkiezing baka. Wi no kan gi tumsi furu belofte, ma un kan taigi wan sani taki te un kon ini a regering, dan wi o sorgu taki den problem san wi abi dyaso, wi o los den problem gi un op. Samen wi o du den sani. Samen wi o wroko fu sorgu taki te un kon dya baka of wan tra presi pe wi o de, taki mi kan taki wan switi bakadina. Èn taki mi kan gi wan switi odi. Want te wi e luku en now, dan a bita pikinso. Ma kon un wroko, kon un luku, baka wan yari, baka tu yari, taki un kan kon dya of winsi pe, dan wi o taki wan switi bakadina. Grantangi. VHP-voorzitter Santokhi benadrukte dat degenen die de hoofdrolspelers waren tijdens deze binnenlandse oorlog, nu op dit moment hoog en droog zitten in de regering en weinig verantwoordelijkheid tonen jegens de weerloze bewoners van Pokigron, welke is ontstaan als gevolg van deze strijd. Opvallend was de sympathie en de goede humeur van de bewoners van deze barakken, ondanks hun mensonwaardig bestaan. Van alle kanten wapperden de oranje vlaggen en werden de bezoekers bloemen aangeboden. San na a bedoeling, wi e kari en Meet the People. A bedoeling de dati yu no mus sidon ini yu kantoro leki lanti, leki voorzitter fu wan partij. Èn vanaf a kantoro yu mus denki san na den problema èn denki san na den oplossing. No, a sani no e wroko so. Dati ben de fosi. Now yu mus go na den pipel. Taki nanga den. Arki den problema. Èn mi abi a bribi dati a no problema wan un abi, un abi oplossing tu. Èn efu yu yere den oplossing fa unu e denki, èn un tyari a oplossing kon, dan a o de wan moro betre oplossing. Dan yu abi a gevoel tu a yu tyari a oplossing kon, pe unu gi wan anu. Ma a no mus de so dati oplossing e kon fu tapusei, ma a oplossing no e fiti ini a denki fu unu. A oplossing no e fiti ini a presi fu unu. Dus so yu mus si So yu mus si dati un kon tide fu luku fa un e tan dyaso, fu arki den problema, ma owktu fu denki san na den oplossing. Efu mi e luku so, dan fa mi si disi na eerste kern san mi e si, pe someni uma de. Dus kon un gi den applaus gi ala den uma dyaso. Den pikinwan anga den bigiwan. Èn a e du mi bun dati mi e si someni uma, pikinnengre, dati na den toekomst fu unu, dati un e arki a boskopu fu VHP fesiman. Èn di mi tron a fesiman fu VHP, mi taki wantu sani. Èn tide mi o herhaal en dyaso. A eerste sani san mi taki, a VHP a no mus de wan politieke partij nomo. A mus de moro dan wan politieke partij. Dati wani taki, un mus du moro sani. Un mus du sport, un mus du gezondheid. Un mus tyari opleiding, un mus tyari training kon. Èn so un e du ala dei wan lo activiteit. A tweede sani san un taki leki VHP, a VHP partij mus opo gi ala kondreman. A no dati un mus weri trui anga pet fu VHP nomo. No, un mus kon na structuur, un mus teki verantwoordelijkheid. Èn tide mi e breiti dati un orga wan kern dyaso. Dati mi e bedoel anga verantwoordelijkheid. Èn efu un orga unsrefi, dan a partij o orga moro bun. Efu yu tyari structuur kon, dan a partij structuur o de moro bun. Èn efu yu abi bunbun suma, dan altijd presi o de ini a structuur fu partij, ini a verkiezing san o kon, zodat un kan poti bunbun suma ini den kernen, ini den ressorten, ini den districtsraad, ini den DNA, èn ala positie o opo. Ma fosi dati un bigin taki over positie, un mus wini. Èn a derde sani san mi taki, a partij VHP a no mus de wan ini Nickerie, a no mus de wan ini Saramacca, a no mus de wan ini Commewijne of Wanica of Paramaribo, a mus de ala presi, ala district a mus de. Èn un e si dati a fraga e bigin wai na ala district kaba. Hey, hey, VHP! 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 San un wani, un wani dati a sani mus go bun ini a kondre. Un wani dati un libi a kondre baka gi den pikinwan disi, pe wan bun onderwijs de, pe wan bun gezondheid de, pe den abi wan bun oso. Èn dati ala sma a libi mus go wan bun fasi. Na gi a sani dati un e wroko nownow. Omdat un e si dati a kondre a no wan poti kondre. A kondre na wan gudu kondre. A kondre e tyari wan lo moni kon anga gowtu prijs. Want a gowtu prijs bun. A kondre e tyari wan lo moni kon anga oliprijs. Want a oliprijs bun. Dus hila hila moni e kon. Ma efu hila hila moni e kon ini a kondre, dan mus abi wan regering san mus tyari a moni gi ala den district, gi ala den sectoren, gi ala den kondreman, meki den abi wan bun libi. Èn dape un e si a sani e go verkeerd. Dati a moni e kon wel, ma a no e go ala den presi pe a mus go. Un e si a moni e kon wel, ma a e go ini saka fu 10, 12, 13, 14, 15 suma. Èn dati no kan. A moni na fu a pipel, èn a pipel mus tyari ontwikkeling kon, èn a regering mus sorgu gi wan bun beleid. Dati a moni fu a kondre san e kon na NC, a mus tyari ontwikkeling gi a kondre. A mus tyari ontwikkeling ini a skoro, a mus tyari ontwikkeling ini a gezondheid, a mus tyari ontwikkeling ini a toerisme, zodat ala suma kan feni wan bun wroko, wan bun libi fasi. Èn dati ala suma abi en bun ini a kondre. Èn dati un e libi dyaso, psa 25 yari langa. Èn disi e hati mi. Èn mi o taki tide kernleden, Blair Gracita, Lenga Sergio, Joop Soraiko, Lenga Rosana, Baisi Jacoba, Lenga Flori, Habu Chantal, Nelson Mandi, Lenga Juliana, èn mi e si ete wan, Huur Sisera. Arki bun san mi o taki now. A feti san feti ini a binnenlands feti na wan sari tori. A no wan bun sani gi a kondre. Èn efu un de someni yari dyaso, dan ala suma abi den verantwoordelijkheid fu tyari wan oplossing gi unu. Èn mi kan bribi tu dati regering psa kba san no tyari bun oplossing kon. Ma kon un luku fa a regering de now, èn suma ben de verantwoordelijk fu a binnenlands oorlog. Den man san ben de verantwoordelijk de ini a regering nownow, ala den man. Ala den man san den ben de verantwoordelijk fu a binnenlandse oorlog, de ini a regering, ini a top, den man na regeringsleiders nownow. En juist efu yu de regeringsleiders nownow, en yu sabi dati yu de verantwoordelijk fu a binnenlandse oorlog. Suma fout, suma no fout, libi dati, ma yu ben de verantwoordelijk. En dati nownow someni problema de nownow als gevolg fu a binnenlandse oorlog. Dan yu abi a eerste verantwoordelijkheid fu tyari oplossing kon. En dape mi e si dati den man no e teki den verantwoordelijkheid. Dape wi e si dati den leiders a no e luku den problema fu den man san tron slachtoffers fu a binnenlandse oorlog. Terwijl den man de na positie na regering fu tyari oplossing kon. Den man de na positie fu tyari ala sani kon. Nownow den man e meki oso dape. En mi de breiti dati den oso e kon. En dati ala suma abi leti. Ma efu den man ben wani tyari wan bun oplossing, dan den man mus ben bigin nanga yu fu poti yu leki eerste ini a oso dape. Ma dati den no e du. Den abi tra volgorde, den abi tra prioriteit. Brada nanga sisa, tide mi dyaso leki VHP fesiman. En mi leisi den probleem. En disi na san wi e kari planning. Un sabi dati a VHP fesiman o kon dyaso, un sidon nanga makandra, un denki over a probleem, un denki san un wani presenteri gi VHP voorzitter, en un poti en tapu papira. Dati wi e kari wan bun planning, wi e gi wan bun applaus. Disi na planning. Eigenlijk, misi Gracita, eigenlijk yu mus tron adviseur fu a regering disi, want a regering disi no man plan. Eigenlijk yu ben kan adviseri a regering fa yu mus plan, poti sani tapu papira, fa un mus tyari sani go na fesi. Want ala sani san den man plan, luku so wan moi project fu wan naschoolse opvang fu den pikin. Dati baka skoro den pikin kan tan, den kan kisi wan begeleiding, den kan kisi wan pikin nyan, wan moi project. Luku fa den man e pori a project. Den man no e pai den juffrouw, den man no e pai den meester. Toch, terwijl heri a moni de, ma moni e go tra presi. So wan moi project den man tyari fu kasaba. Dati VHP srefi taki regering, mi e ondersteun a project fu a kasaba. Mi o taigi den man fu yu fu Saramaka, un prani kasaba, un lever den kasaba, meki a kondre drai moro. Now ala den man fu mi e prani kasaba na Saramaka. Now den man no sabi san den man mus du nanga den kasaba. Want den man no wani bai den kasaba moro. Omdat den no sabi fa den man mus plan. A durf, a moed, a dek'ati san un sori. Dati un wani de VHP, un wani wroko gi VHP, èn dati yu no e frede. Want mi sabi dati den dei san o kon baka tide, tra politiki partij o kon tu. Den man o bigin taki nanga unu. Èn kande fosi dati unu doro, den man meki a heri tenti kba, den man tyari someni sani gi yu, den man tyari someni oplossing. Efu den tyari kon, yu mus breiti. Efu den tyari kon, yu mus teki. Want na yu leti. Teki ala sani san den man o tyari kon. Na yu leti. So, na yu leti. Ma efu den no o tyari kon, dan unu o kon. Ma efu den tyari kon, dan wi o luku san un kan du tapu wan tra gebied. Ma un no du a srefi sani, dan un luku san na den tra probleem san un kan tyari wan pikin oplossing kon. De komende dagen zal een werkgroep van de VHP zich bezighouden met de problemen waarmee deze bewoners dagelijks te kampen hebben. Heel bewust wordt benadrukt dat de VHP geen beloftes gaat doen tijdens deze campagnes, maar zal trachten te zorgen voor het verzachten van problemen door gepaste en haalbare oplossingsmodellen te zoeken. En met deze beelden, dames en heren, zijn we gekomen aan het einde van deze editie. We hopen dat het naar genoegen is geweest en wensen u een plezierige kijkavond verder. Dit was VHP in Perspectief. Goedenavond. VHP zindabad, in eenheid voorwaarts. Vrede, veiligheid en vooruitgang.